Molweni guys, namkelekile nonke kwezitshisa Bay Entertainment. Izolo isolezwe liye lakhupha istory esothuse abantu abaninzi about uMakhumalo. Now unkosikazi Thandeka Majozi uye wabhalela isolezwe eveza into yoba yena uskenywe nguMakhumalo imali that is close to 13,000 South African rands. Okay, so uthi ke uThandeka Majozi, number 1, waqala nqa ukudibana noMakhumalo eMgungundlovu. Kulapho ke uMakhumalo waye wamxelela ngebusiness yakhe yokutrader. Then uthi on the 12th of April phinde futhi kwakhona sadibana noMakhumalo. Sidibanela phi na? Sidibanela eMhlanga. Kulapho ke ndaqala ukudepositela uMakhumalo i-3,000 rand. Now this is where things got a bit tricky. Uthi njengoba ndihleli noMakhumalo apha eMhlanga undinika i-account number yomnye umntu. So that is where abantu are saying, could it be that mhlawumbe ngumuntu ofana noMakhumalo lona owawudibene naye? How come uMakhumalo ungamazi? Because uyavela eTVini. So that is where things were getting tricky, because uThandeka njengangoku uvulele icala uMakhumalo of scamming, right? Uyifuna yonke imali yakhe. As a result ke uTarumosa Mseleku ude wayingena, because this is something that is trending. Uthi ke uMakhumalo Mseleku is not involved in this. Unfortunately, we warn people about this. They ignore us. They listen more to scammers than listening to us. They insist after depositing their money that they spoke to us. But I'm happy that police are investigating the matter, because the truth will eventually come out. So ke ume ngalonto ke uTarumosa Mseleku uba akamazi uMakhumalo unkosikazi Thandeka Majozi, while on the other hand unkosikazi 100% believes that laa mntu endandimbona ngalamini kwakunguye ke uMakhumalo. So yeah guys, nanzo ke i-update. What are your thoughts? Ndiyacela mas engageaneni and ndizonibona on my next upload. Bye.